Susub sa datos kan Traffic Division kan Public Safety Office na itala ang pinakadakol na violasyon manungod sa disregarding traffic signs and traffic signals. Ang pakiulik ang PSO sa report ni Joel Sulina. Pinakahalanggaw na numero kan traffic-related violation basado sa datos kan Traffic Division kan Public Safety Office. Asing kag Naga City Police Office, yo ang disregarding traffic signs and traffic signals. Sa entrevista kay PSO Director Rene Gumba, buwan kang Enero sundong Hunyo 2026, ang mga traffic and common violations report nasa indang natipon. Total na 1,047 na mga violators ang non-compliance sa traffic sign or signals. Pinaka-mayor na na violation na nakukumite sa syudad, particularly traffic-related violation, ini pong disregarding traffic signs. Ang pakiulay mi na lang, kung pwede seryoso hunta po, pagyaong ka sa laog kang syudad, be mindful of the signages and the pavement markings na nakalaag dyan. Pag yellow line po iyan, dahil ka dyan. Lalo na pag yellow box, dahil ka dyan magparada, dahil ka dyan mag-obstruct. Ano po? So, ang top 2 na violations na nai-issue ta sa syudad, yung number 1, ang disregarding traffic signs and signalized intersections. Kabali na dyan sa traffic lights na nakapula na nagpipirit pang mag-abante. Pag girumdumunta mga kay manwata na dahil kayo mag-ibo dahil posible yan na magkausa ng disgrasya or aksidente sa tinampo. Nag-ikaduwaman ang obstruction na nasa 885 na mga violations. Mantang nag-ikatulo sa pinakadakol na violation, yo ang no helmet o nagagamit man ng helmet, alagad unauthorized sa motorcycle helmet na may kabilugang 221. Nag-ikapat sa pinakadakol na nadakop o na-issuehan ng tickets, yo ang illegal parking na nasa 162 gabos. Ikalima, ang mga nagkadarakop sa violation sa wheel clamp ordinance, mag 4 wheels o mag motorsiklo man ini na igwaning 148 violations. Overloading ang puminos naman sa ika-6 sa pinakadakol na violators na nasa 143, nakadakni mga pampasaherong trimobile o e-trikes. 104 man na mga kolorum ang nagkadarakop kang mga enforcers na nag-ikapito sa may pinakadakol na violation. Mayor na kasibutan mo niyan kang Public Safety Office, kabali na itong padagos na pag-apprehender ta kang mga kolorum. Mga kolorum na trimobile, mga kolorum na padjak, mga kolorum na motor. Katuwang taigdi ang Highway Patrol Group, ang PNP, asin ang LTO, igdi sa laog kang syudad. So, dire-diretso man sa operation. Pangapudan man ni Direktor Rene Gumba, yaon ang disiplinaga campaign kang Syudad Dignaga. Dangan sundon ang mga traffic signs asin mga traffic laws para man sa salbadong pagbiyahe asin paggamit ng mga tinampo sa namang oras ngaring malikayan o malimitaran ang mga aksidente. Maging smooth ang bulos kan trapiko, dangan malikayan man ang pagbayad ng penalidad o fines sa mga violations na nakukumiter. Sustain sa operation, sa mga enforcement operations. At the same time, tama ka po, dahil pwedeng exempted ang enforcer. So, kabali sa pagdisiplina, so internal na pagdisiplina ta sa mga pag-iriba. So, bakong pagdisiplina sa nampaluwas, kundi pati so sa laog ta, asin so karakter ta bilang mga taga-Naga. Ang obeto kang disiplinaga. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.